Ese añár loge boro lokor báb no deháis. Accá, boro lokor báb no dehá, thík asé, buzílam. Tuáñr ekkán hotá asé, ek fale ki gasót uçí fare? Ek fale kiyó gasót no uçé. Añí zodi gañr mazé sóori goittám mone. Ó, Jisínnor ma, tuñí gañr mazé sóori goittá né? Náki no? Ói, añí sóori goijjum. Sóori goríbi de? Gañr mazé mone hoilé goríbi né náki no goríbi? Añár zodi mone no hoó, boói táikkun. Boói táiba de? Accá, boói táile tuáñlla bóli zolo de endilla manúic asé né? Tuáñr hañto zoler, añí gañr mazé sóori goittám, holai bad ditam, añí holai gorí di né? Holai gorí de. Holai gorí de no, holai hoó de, holai, holai. Holai hoó de ín ki abar? Hol táke de rastat. Hol táke de rastat. Accá, mani fol táke de rastat. Toi tuñí fol óita hoçé tákita? Añí fol óile rastat táitam. Fol óile rastat tákita de. Górot no tákita. Accá, tuáñre eto giyan ín hone de de? Hotá tuáñre eto giyan ditam no hoi tuáñre. Giyan dito no hoó. Te añáráre keén goitto hoiyó de? Afá, holai solai bad di, gañr mazé sóori, añí gañr mazé sóori há goittám. Gañr mazé sóori há goittá? Ebbar hoó de gañr mazé sóori goijjum, ebbar hoó de no goijjum, ebbar hoó de holai gorír, ebbar hoó de folai gorír. Edin ki hotá iín? Tuáñr mone hoilé tuñí gañr mazé sóori goró goi. Añár mone hoilé añí gañr mazé sóori gorí faijjum. Thík asé. Añár mone hoilé bouré gorai faijjum na? Tuáñr mone hoilé tuáñr bouré gañr mazé sóori goró goi. Mone hoilé. No hoilé no. Thík asé, añáttu mone no hoór. Añí ekká thiañ di 3-4 lak thiañ báñgi re zamaire. 3-4 lak thiañ báñgi ore? Te zamaire hoçé façaiyó de? 5-6 lak thiañ báñgi bidec façai de ki gañr mazé sóori gorí háiballa na? Gañr mazé sóori gorí háiballa façaiyó de? Ki hoó? Sóori goríbolla náki no goríbolla? Tin din bad do né, dorhar foille tuñí zamair ki ki háiba de? Añí dorhar óile zamair addí háiyum, gusto háiyum, mangso háiyum, norulodi bací bazaiyum. Accá, edin ekkuare fúañra hái felailé manúic íba basibó na? Toi gañr mazé zaiba na? Toi gañr mazé zaitam. Accá, tóile gañr mazé no zaiba. Thík asé, no zo. Toi goríba ki? Añí gañr mazé zaiyum buli hoi na. Añí ze ekká thiañ hóros gorí añí zamaire bidec façai de añí. Zedún thiañ hóros gorí zamaire bidec façaiyó de kiyólla? Keén goríbolla façaiyó de? Boiba háiballa, añí abar gañr mazé sóori goittám. Ó niki boiba háiballa? Thík asé, tíai basaiyó, boiyóre háibolo.